ke semela peipi ha ona letho mona ha ona madumela mona theosa fela ke rinyalla re ga sha ka ipata motho a dikogo mpagane nna ke apere go ba retlama ga ke apara go ba mmotwane jakatsa ka mpo letlhaka lefotlhela ka mpo legwele lao ka ba thukela go ba setereke ke go ba kgwela dikutlwa ke enyonya nka e watla ka dibuleta bongana utlwa a e tswafa ke go ba mega ka ke bona letsobana go masea ke nna ka rapeng ke ba kela lekgala ke utlwa ka letsuka go nkga nka e watla ka moriana e tswa e gwamme le mogana a lona mmankokone a utlwa a e tshaba ke a kgopi o thabela le hola na e sa itwa bona ba ga e sa bona e iphumane kene ka ga mathata le ga ba le itshwere go fedile kgetolele mathetse lesotho moseja ke moenna ilo kopa kolo go matona le dikgosi ke wa sotho mmuso wa lesotho ga e ba ke nnetse o tshwaretse mmolai pitsa di abela makauteng banna ba tshaba le o di sheba ga e le makwala ke sa bua bona emeretse thokwane ba lalantwa ka ga sedikwadikwe sa madi go setse banna ba thata ba go tlala tseagi empe ya thabe ya tlhokomedi e gana ka molala e bolawa ya tsona matlho a makatsa setšhaba o kgwane lwana ka metsile ka letlhabathe le ka etsang e lwana e le godimo e lwana ka dinana di mahlasedi e lwana e latela selemela makolobe a tla e setse mogau o ga le bana bokampeng bašangana tloa mona le a hlanya le ka gangwela le bitsongaso ka batla motlhangatlang o tla re tlala matso o tla ganang kwa phela dilla o tla gomma e leng tatai mpeng molamo dimpha sethunya ke ya bathong e a pophoma makgaleng e emetse ga madi a gota e batla go senyetsa dikwata botle ba makgweng ke ga e le ntwa ya sotla makauteng nna ke go ba le ke lelomelo ga ke na tsona fela tsa go go ka dipege ke tlhaba ka legoma kwa tadung kwa botlhoko empa ke tshaba mma mo lengweng mosadi a tswetseng ngwana mošanyana o re ntwa ga e lona ke e emela ke tseba go ntwa ke lona le fela ngwane motona ke sela go palesa makumo dithebe kotsi ga mmaneng fela setšhota se le mara setswanyatsing empa lebjela mokoti a leina gane ebile a lena kutlwana botlhoko le gana ntatalone beipi a itirekile a apere ka semate le pomammogo le sea bodikgwe bodikgwa bo sa le boentse motshetshe ga ke phešha ke ya bathong ga ke ritsa banta le yawa ke re tshwaritse mmamphere ka sekotlwa dikwata le tsebe ga kotla ke a tlantsha mathe a ka shefu ya tshwana le anoa le tla tshoga ke ditshege le tla tsawa ke utlwa ke re utlwetse botlhoko ke gogotwa ke le sisinkela ga ke a ipopa ke ferekantse nna metseng ya batho ba banga ke sa tšhakela ke a tseba ke letlhabie ka nang ke dibonong ke mokgona le sa kgone go rukafatse ka dibono mo dirutseng lerutsi ka peipi ena ke go itiklan le meng go bahlankana ke mobe ke o kamela ditšhaba tlong go nna le tla ukwa monate wa lefatshe bašangana fela re tsebe re tla e fumana thupa go betere re tle le bontata lona ke re tšheketšane kotla gola ke tshwanang le tsopa ke phaga batho le tlantse ba bjang le dikeletse ke bona le potapota segolo ene ntho na e bopua ke modimo le ga e le mona mosara setlogo ntwa kere makauteng nna nkebe ka motheo wa le kgale ke ona ke tswa monyofa mehlaena le mehlaena ga ke iketse ke gopotse mmamagigele motho a thabana mogana ntate ga ntshwa bommanao e be o bolaetsong monene empa ke kgotsa lone banna le basadi batho ba kemeng le bona kgotlelela seagi e sita lone batho ba boithatona bo botle ka matlho le ntse le iponela ga le tlhoke le go jetswa gore e ka nna ba ntse a tsamela le gabeng ga ke sheba botla e fitlhela bodiba ene ke ba qola legale